The Futunan language. Ko le masau fakafutuna. Numbers. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 90. Greetings. Mālō le maʻuli, mālō le kātaki, e malie faʻi? Malie ʻoki. Kae a koe? Mo au foki, malie ʻoki. Mālō, mālō le alofa. Phrases. E io, e ʻai. Ka ano a koe ki fea? Ko loku igoa ko. Au ki leinei. Au ʻo kai. Kua ola fia? The story of Saint Peter Chanel's death. Ko le fale ʻo le tau tupuna, na taʻe ai le fono ke tamate Petelo Sanele. Na kakau musumusu ke ano ki tuʻa, ʻo pati kia Niuliki, kae se tali e ia ke tamate le tea, ti e saʻu lona ʻaliki, ti tamate mo le tea, ti ʻau loa ʻo fakanofo ʻUkuloa ʻi Kolotai ko le sau. Na pati loa Niuliki kia Musumusu, ke ʻau ʻo fakaʻilo kia ke latou ʻo fai talisa, kae sola a ia ki tamana. Ala usu ake loa, ti kakau mai e Niuliki le tagata, ke ʻau ki loto ʻo le ala pe se felaveʻi mo latou. Na ʻau loa le tagata ʻo maʻua mai latou ki ava, e lotou inu niu i ai. ʻO kau ai le tagata ʻi le inuga niu, ti liliu a ia ʻo fakaʻilo kia Niuliki, kae pale leia ko tuga ʻo fai le neʻa e loto latou ki ai. Ko tauli lenā, na aga ʻo tataʻa e ia le koso, ʻo ano mo ia ko le laʻakau na ʻoka ai a niu, ko le takatakala, ʻo taʻi ai Petelo Sanele. ʻO siga Patele Sanele ki lalo, ti ʻoso atu a ia mo le koso, ʻo sasa ai Petelo Sanele. Ti fesolaki loa latou mo ona koloa, kae ʻau Musumusu mo le toki ʻo taʻi le faʻulu ʻo Patele, ʻo mate loa Petelo Sanele. Ti tanu Petelo Sanele, ti ʻoki masina e iva, ti ʻau le manuʻa ʻo suke ʻo ʻave. Na ʻave loa Patele ʻo tuku ʻi Niu Sila ʻi Fetuʻu e Lima, ʻo puli fuli ona kanofi, kae ʻave faʻi ivi ʻatā ki Falani.